meie õnnera ütlesid , et samu kaunisune nägu , mis ei elus iial korduda ei saa . ütlesid , et samu kaunisune nägu , mis ei elus iial korduda ei saa . ulatasid mulle käed ja huuled sest kohtumise sõits ma Toome all . armasta mind , kallim armasta , kas kuule , armasta , kui langen lahingut ära . armasta mind , kallim armasta , kas kuule , armasta , kui langen lahingut ära . armasta , siis jumal kingib end ma tulen sinu juurde tagasi . armasta , kui sinu rinda täidab valu . armastan sind nagu ikka alati . armasta , kui sinu rinda täidab valu . armastan sind nagu ikka alati . lehvitasid räti , kadusid kui magus unenägu nagu eest . ja siis nägime , kuis kuldne õnne käed kiib , ujus mäletades vahutaval veel . ja siis nägime , kuis kuldne õnne käed kiib , ujus mäletades vahutaval veel tunnistajaks meile , et me truuiks jääme teineteisele . ja kui saatus astub karmilt eluteele , siis me teineteisest jäädvalt lahkume . ja kui saatus astub karmilt eluteele , siis me teineteisest jäädvalt lahkume . mäletan , mis tookord kukkus käegu läbi kuldse meie õhtu õnnela . ütlesid , et samu kauni sulle nägu , mis ei elus iial korduda ei saa . ütlesid , et samu kauni sulle nägu , mis ei elus iial korduda ei saa . tere õhtust , kallid kuulajad , minu nimi on Timo Kalaus , valija Silver Rank . täna on kahekümne kolmas detsember , aasta on kaks tuhat kakskümmend kolm . alustame oma näljamängude kuueteistkümnenda osaga . ma täna uudiseid ei loe , ma ei torgi uudiseid ja sel lihtsal põhjusel , et ma lugesin siin üks , ma ei mäleta , mitu päeva tagasi , ühesõnaga ette Tiit Madissoni kirjutatud raamatut täieline vabariik ilma viigileheta ja , ja mulle , mulle on saabunud kirju ju ja on tehtud ka siin kamraadide poolt telefonikõnesid , et ma võiksin selle , selle raamatu täies osas ette lugeda . ja täna ma tegin ühe telefonikõne ise ühele Tiit Madissoni heale kamraadile , lähedasele sõbrale , et uh, mis ta arvab , et kas sellega võib ka probleeme tulla , et mõnele võib-olla ei meeldi , et uh, noh , et terves ulatuses see raamat nagu on nii-öelda kuidagi sisse toetud ja ja ta kuulas mind ära , minu mure ära ja ütles ainult ühe lause . Timo , ma arvan , et Tiidule see meeldiks ja , ja tegelikult ma arvan ise ka nii <laughs> . aga enne kui ma seda raamatut ette lugema hakkan , siis te näete siin ees ühte mulle saadetud täna jõulukaarti , ma ei ole <clears throat> nii lahedat jõulukaarti varem saanud . ma sain täna sõnumi , et mul on saabunud Rakvere pakiautomaat milles asi , asi selles , et ma olen rääkinud teile sellest sissehelistamise saatest , Rahva Hääl on jumala hääl , mida ma olen siin üritanud noh , IT-vendadega nii-öelda tehnikat paika saada , no mis tehnikat , mõned juhmed siin ostnud ja pusinud ühtepidi , teistpidi ja , ja kolmapidi , et ei ole toimima saanud ja kaks minu head kamraadi otsustasid siis mulle , mulle kingituse teha , et päkapik ja ja , ja , ja jõuluvana ma ei usu , aga usun sõprusesse , headusesse ja lahkusse . et millest jutt siis äh, , ei tea , kas seda on näha , mikrofon . siin on üks terve karp juhtmeid ja vajalikke vidinaid , mis siis äh, kamraadide poolt on kokku pandud , et me saaksime selle sissehelistamise saate lõpuks käima . siis üks selline pult , et äh, ja , ja saatjateks ja orgunnijateks on siis minu head sõbrad Tarmo ja Kaspar nagu te näete , siin all nurgas on siis nende , nende soovid ja aitäh teile , Tarmo ja Kaspar , et katsun olla kingituse vääriline ja , ja teeme ära , nii-öelda . aga läheks siis selle raamatu juurde , ega ma teda nüüd terves osas täna teile ette ei loe , katsume teha siuksed tunniajased sutsakad et mul ei ole jah mõtet hakata rääkima sellest , et ma ei tea , Ieva Ilves läks sellest äh, Toomas Hendrikust lahku , et seal ei ole nagu , seal ei ole isegi mõtet kaasa tunda , sellepärast et selles äh, maailmas , kus need inimesed elavad , siis pigem , pigem tuleb õnne soovida ja äh, sest äh, noh , seal , seal on nende pereväärtustega nii nagu , nagu temaga on ja need muud uudised ka , et ma võiksin ju siin võtta need alternatiivkanalid ja asjad lahti . eks ma seda edaspidi teen ka , aga praegu on see aasta lõpu ja jõuluperiood , et võib-olla siis vaataks natukene Tiit Madissoni abil ajas tagasi ja , ja , ja , ja võib-olla see , mida me täna siis noh , ajakirjanduse vahendusel loeme kõik need sigadused ja muud asjad , et see , kuhu me jõudnud oleme , põhjuse leiame siis võib-olla sellest raamatust , et see kõik on selle tagajärg . ehk siis organiseeritud kuritegevuse tagajärg . riigimafia tegutseb juba aastakümneid . nii , raamatu juurde siis Tiit Madisson , täieline vabariik ilma viigileheta , autori eessõna vabandan kohe ära , kui pealt teen , et ma ei ole harjunud niimoodi raamatut kõva häälega kellelegi ette lugema , aga kukub välja , siis kuidas kukub . väikerahva eksistentsi võist , võitlus on paratamatult raskem kui suurrahvail . seetõttu peab väikesearvuline rahvas esitama oma eliidile suuremaid eetilisi nõudmisi , kui teeb seda suurearvuline rahvas muidugi on ühemiljoniliselt rahvalt palju nõuda , et ta sünnitaks sama palju geeniusi või võimekaid rahvajuhte kui saja miljoniline rahvas . seetõttu peab väikerahvas leppima keskpäraste isiksuste domineerimisega poliitikas ja kultuuris . Neil keskpärasustel võib leiduda küll piisavalt energiat ja nupukut , võimu juurde pürgimiseks , kuid nende vaimsus ja intellektuaalsed võimed on paratamatult nõrgemad kui tõelistel suurmeestel . seda asjaolu peame tahes-tahtmata arvestama , kui asume hindama meie eliidi tegevust . suureks eksituseks oleks laiendada oma rahva juhtkonna vaimset degenereerumist kogu rahvale . eestluse elujõu uurija ja üks meie väheseid rahvuslikke ideoloogia , doktor Oskar Loorits on leidnud eestluse elujõud on selles seisnenud , seisne , selles seisnenudki , et rahvamassi enda keskmine vaimusuurus ületab vormilise juhtkonna keskmise vaimusuuruse . mida olulisem on rahva enda osatähtsus eestluse säilimisel ? seda vähem saavad meie tulevikku mõjutada vastutusvõimetute poliitikute või korrumpeerunud valitsejate vabale rahvale vääritud teod , mida nii rohkearvuliselt oleme kogenud taase iseseisvumisele järgnenud aastate . eestluse elujõud avalduvad hoopis selles , et me pole kunagi põdenud mõnele teisele rahvale omast ebajumalate kummardamise tõbe ega usaldanud pimesi libekeelseid prohveteid vaid kriitiliselt suhtunud oma juhtkonna sõnadesse ja tegudesse . meie võimueliidi poolt omaks võetud demagoogia ei ole suutnud ära lollitada tervet rahvast . ikka on leidunud neid , kel meeles püsinud vanasõna , esiotsa on tark see , kes petab , pärast aga see , keda petetakse . laulva revolutsiooniaegne rahvast , val- , rahvast vallanud eufooria on jäljetult kadunud kui ilus unenägu , sest valitsema on pääsenud sootuks teised väärtushinnangud . palju reklaamitud ja ülistatud edukuse müüdi uskumisel on ohtlikult väärastunud meie rahvast raskete aastasadade vältel toetanud arusaamad ja põhimõte . on õnnetuseks rahvale , kui pseudodemokraatia tingimustes pääsevad teda valitsema südametunnistuseta ja ainult enda heaolu silmas pidavat tüübid keda liialt kergelt on arvatud rahvuse eliidi hulk , kuhu tegelikult peaks kuuluma hoopis rahva eetiline paremik . sel juhul sammub väikerahvas rahavõimu ja vägivalla poolt mõjutatavas maailmas kiirelt vastu oma hukule kolmanda aastatuhande künnisel peame tõdema , et meid ümbritsev maailm muutub üha agressiivsemaks , salakavalamaks ja julmemaks . kiiresti kulmineerub konflikt vaimu ja kõikvõimsa ning vaimseid väärtusi põlgava internatsionist- , nalistliku rahavõimu nim- , vahel . rahvusvahelise finantsladviku hoolimatult rahvuskultuure hävitav jõuline pealetung kutsub koonduma vaimsuse , usu ja rahvuse eest võitlejaid . eelolevaid aastakümneil selgub , kas aastatuhandeid kestnud Eesti rahvas suudab selles halastamatus võitluses püsima jääda või hävib oma vaimsuse , nõrkuse ja valitseva eliidi nõtruse tõttu . halastamatus sõjas aitab meil püsida jääda idee , usk , lootus , armastus . järgnevais peatükkides kirjeldatud sündmused põhinevad faktidel ja autori isiklikel mälestustel mõningad järeldused ei pretendeeri absoluutsele tõele , vaid on pelgalt minu kui rahvuslase ja antikommunisti arusaamade ja põhimõtete väljenduseks . võtsin vabaduse nimetada praegust Eesti Vabariiki kirjandusklassik Anton Hansen Tammsaarelt laenatud väljendiga täieline vabariik , loodetavasti suurmeistriteost lugenu mõistab , mida autor sellega iseloomustada tahtis . siinkirjutaja raamatute teetrükikotta on olnud vaevaline ja pingutusterohke . nii nagu vastasseisul , on ka sellel raamatul kindlasti rohkesti vaenlasi ja halvustajaid . olen kaugel arvamusest , et terve täielise vabariigi ühiskond selle raamatu juubeldustega vastu võtab pigem võib autori saatus sarnaneda Salmal , Salmal , Rusti omaga . mitmed autori mõttekaaslased , kel on olnud võimalus tutvuda käsikirjaga , on öelnud , et selline raamat peab olema ainult ait- , et selline raamat peab olema , aitab värskendada eestlaste lühikese võitu mälu või siis see on kohutav , kuidas selline riik saab üldse eksisteerida seetõttu julgen kindlalt väita , et kui meie Isamaal lähimail aastal sisepoliitiliselt midagi otsustavalt ei muutu , siis võivad tulevikus uurijad ja ajaloolased selles raamatus ära toodud järgi teha kurbi järeldusi a la miks me kaotasime iseseisvuse . sest esimese suurema sise- või välispoliitilise vapustuse järel variseb meie riiklus kokku kui kaardimajak . autori tänu kuulub Toomas Tammele . Paul Vestersteinile , Helga Simmile , Mart Nittusele , Kiti Jürgensile , Eduard Rajarile , Aleksander Einselnile , Ülo Sepale , Jüri Liimile , Jüri Kadakule , Robert Villile , kes kõik mitmel moel aitasid kaasa selle raamatu ilmumisele . nii , raamat on kirjutatud siis või tähendab , see autori sissejuhatus on kirjutatud siis Läänemaal kahekümne neljandal veebruaril tuhat üheksasada üheksakümmend üheksa aastal et juba sellest tekstist võib nii mõnegi järelduse teha . esimene peatükk siis . isamaalased võimul . viimase Nõukogude Liidu valitseja Mihhail Gorbatšovi poolt algatatud perestroika ja Klašnõsti kampaania sai vale ja vägivallane ajal seisva impeeriumi jaoks saatuslikuks . eestlased kasutasid järjekordset Moskva kampaaniat oskuslikult ära ja Eestis aktiviseerunud rahvuslik iseseisvusliikumine sai kirstunõelaks tervele Nõukogude Liidule pärast vanameelsete ebaõnnestunud Augustibutsi , Augustibutsi kuulutas Eesti end taas iseseisvaks . kahekümne , kahekümnenda augusti tuhande üheksasaja üheksakümne esimese aasta Vabariigi Ülemnõukogu otsus sündis erinevate poliitiliste jõudude kompromissi tulemusena . järgnevatel nädalatel tunnistasid Eesti iseseisvuste juure paljud maailma riigid kahekümne seitsmendal juunil tuhat üheksasada üheksakümmend kaks võeti tuhande üheksasaja kolmekümne kaheksanda aasta Eesti Vabariigi põhiseaduse alusel korraldatud rahvahääletuse tulemusel vastu uus põhiseadus . kahekümnendal septembril toimusid Riigikogu valimised , mille veenvalt võitsid Eesti Kongressi poliitilist liini järgivad erakonnad . viiendal oktoobril valiti parlamendi poolt ametisse president Lennart Meri kes valimiste esimeses voorus oli kahekümne kaheksa koma kaheksa protsendiga jäänud teisele kohale . esimene oli valimisliidu kindel kodukandidaat Arnold Rüütel neljakümne kahe koma viie protsendiga . kolmas rahvarind , kandidaat Rein Taagepera kahekümne kolme koma seitsme ja viimane ERSP kandidaat Lagle Parek kolme koma üheksa protsendiga president tegi valitsuse moodustamise ülesandeks kõige enam hääli saanud ja parlamendis kahekümne üheksa liikmega esindatud valimisliidu Isamaa juhile Mart Laarile . kahekümne esimesel oktoobril kinnitati ametisse esimene okupatsioonijärgne seaduslik Eesti valitsus . Eesti Kongressi poolehoidjate ja rahvusliku meelsusega kodanike hulgas valitses üldine eufooria , sest oldi kindlad , et noorte isamaaliselt meelestatud meeste poolt välja toodud loosungi plats puhtaks , järgi asutakse ka tarmukalt ja jõuliselt tegutsema . et Eesti suudab vabaneda kommunistlikust taagast ning nii saab teoks ERSP valimisloosung Eesti tuleb tagasi . kahjuks tõmmati koalitsioonileppe dokumendiga nendele isu- , ilusatele lootustele rist peale juba enne , kui isamaalased ja ERSPlased valitsema said hakata peale Eesti Rahvusliku Sõltumatuse partei otsustasid isamaalased valitsusse kaasata ka põhiliselt endistest kommunistidest koosneva Eesti Sotsiaaldemokraatliku partei ja maa keskerakondlased , kes valimistel olid koondunud valimisliitu mõõdukat , kaksteist liiget Riigikogus . ilmselt just Marju Lauristini juhitud sotside survel loobuti valimiste eel laialt reklaamitud Eesti ühiskonna desobjetiseerimise taotlustest . nagu kaudselt tunnistas ühest saates tuhande üheksasaja üheksakümne seitsmendal aastal ka endine Riigikogu ERSP fraktsiooni liige Var- , Vardo Rumetsõn , keda koalitsiooni lepeti kiivalt saladuseks , saladuses isegi mitme marurahusliku ERSP juhatuse liikme ees . ERSP juhatusse kuulununa ei õnnestunudki mul teada saada , mida konkreetselt kujutas endast dokument , millele erakonna liider Lagle Parek oli mõne juhatuse liikme teadmisele alla kirjutanud taolist käitumist nimetati pragmatismile üles ehitatud poliitikaks , mida ERSP juhatuse niinimetatud jäigakurdi pooldajatele Ants Erm , Avo Kiir , Robert Vill , Mati Kiirend , Tiit Madisson , surusid visalt seda igat sorti argumentidega õigustades peale Tunne Kelam , Lagle Parek , Jüri Adams , Viktor Niitso ja teised . Nende jutu järgi pidid ERSP-lastest saama poliitikute aeg olevat läbi , kuna põhiseaduslik riiklus on taastatud . otsustades selle järgi , et allakirjutatud koalitsioonileppele viidates loobuti neli aastat tegutsenud partei esime- , esmasest eesmärgist , ühiskonna desovjetiseerimisest , olid endised kommunistid suutnud üsna vähe , väheste jõupingutustega rahvuslike jõudude toetusel võimule pääsenud erakonnad üle mängida . paraku sai just ühiskonna desovjetiseerimise eesmärgist loobumine rahvuslike ja antikommunistlike loosungitega võimule pääsenunetele saatuslikuks . Isamaa noored poliitikud olid küll hiilgavalt suutnud läbi viia Riigikogu valimiskampaania , kuid valitsema pääsenuna tehti üks saatuslik viga teise järel mille tõttu kaotati järk-järgult suurema osa senise toetajaskonna toetuse . olukorras , kus suurema osa elanikkonna elatustase pidevalt langes , muutus välismaale suunatud Eesti väidetavatele majandusreformidele pühendatud kiidulaul sisepoliitiliselt ärritavaks . ootuspäraselt kaasnes selle ärritusega suurema osa valijate võõrdumine võimust ning Mart Laari juhitud erakond langes enda alustatud prom- , propagandakampaania ohvri- isamaa ja ERSP kapitulantliku ja kahel jala lonkava sisepoliitika kujukaks mõõdupuuks olid seitsmeteistkümnendal oktoobril tuhande üheksasaja üheksakümne kolmandal aastal toimunud kohalike volikogude valimiste tulemused , kus näiteks Tallinna volikogu kuuekümne neljast kohast saadi ühises valimisliidus osalenuna vaid viis kohta . analoogne olukord oli ka mujal . Isamaale sai saatuslikuks ka asjaolu , et valimiste eel ei andnud noored ja piisava elukogemuseta poliitikud jumbud endale aru , et nende helded rahastajad hakkavad hiljem oma raha protsentidega tagasi nõudma . seega pidid isamaalased riigi juhtimisel arvestama ablaste rahameestest sponsorite majanduslike huvidega . sellega on seletatav asjaolu , miks Isamaa ja selle parlamendi hääletusmasina mutrikeseks mandunud ERSP loobusid valimiste eel propageeritud rahvuslike eesmärkide elluviimisest . vähe sellest , rahvuslike ideede asemel hakati ellu viima vaid liberaalset turumajandust propageerivaid põhimõtteid . paljud majandust reguleerivad seadused , mis võeti vastu , mis vastu võeti , teenisid esmalt suurärimeeste , pankurid , suurvahendajad , hulgikaupmehed , naftaparunid ja nii edasi huve . Isamaa valitsemisperioodi lõpus ei peetud valitsejate poolt isegi rahvuslusest rääkimist hea tooni juurde kuuluvaks . rahvuslike eesmärkide rõhutamine oleks ilmselt riivanud internatsionaalse rahamaailma huve kelle rahasüstidest ja laenudest oli riik sõltuvusse seatud . rahvusvahelise finantsladviku Eestile avaldatud jõulise surve näitlikuks paljastajaks sai tuhande üheksasaja üheksakümne neljandal aastal kasutusele tulnud viiekümnekroonine rahatäht , kus helilooja Rudolf Tobiasi oreli peale ei häbenetud maalida internatsionaalse rahavõimu illuminaatliku sümbolit , millel vana muusikariista ega Eesti heliloojaga midagi ühist ei tohiks olla . ühiskonnale mõjus võõrastavalt läila ja kohati lausa lapsikuna mõjuv valitsejate enesekiit . Eestis toimub kõige kiirem erastamine , meil on kõige noorem peaminister ja välisminister Euroopas . Eesti reformid on kõige kiiremad ja Ida-Euroopas ja nii edasi kuigi mitmed Euroopa juhtpoliitikud jagasid Mart Laari valitsusele ohtralt kiitust kiirete üliliberaalsete majandusreformide sokkiteraapia eest , mängisid Eesti Kongressi juhitud poliitikud end oma pooldajaskonna ees maha rohkearvuliste skandaalide tõttu , mis vapustasid Mart Laari valitsuse tervet võimuperioodi . Need skandaalid demonstreerisid mitte ainult võimu , võimul olevate poliitikute omakasupüüdlikkust , vaid tihti ka suutmatust ja tahte puudumist punaste ringkaitset murda . mõnikord aga lihtsalt põhimõtte lagedust ja selgrootust , samuti väiklast võimu külge klammerdumist . järjest puhkesid rumalad skandaalid erastamisega , peategelasteks mõõdukas reformi minister Liia Hänni , Isamaa ja ERSP veendunud pooldajatele mõjus võikalt tants ümber Punase mainaga, mainega ajalehe Rahva Hääl , mille kaubamärgis tehti isamaalaste poolt lausa rahvuslik rikkus selle asemel , et rahvusliku meelsusega eestlaste jaoks halva kõlaga nimi Rahva Hääl üldse ära muuta , lubas reformiminister lehte kord ühele , kord teisele tahtjale . muidugi ei saanud nende vuhserdamiste eest sarjata mitte sotside ja maa keskerakondlaste reformiminister , vaid Isamaa , mis olla tahtnud varivir- , varivirma kaudu lehte endale saada . võrreldes järgmistel valimistel võimule saanud Koond erakondliku Liiduga , osutusid isamaalaste inetused kahtlemata tühi asjadeks , olevat vana tõde , et üks osku- , et üks oskab röövida sellal , kui teine ei oska näpatagi . pumbamanu pääsenud noore ohtu mehed jäid kohe vahele . samas oli Punase minevikuga poliitikutel terve sulitsemise süsteem , mis tugines tugevale ringkaitsele , kuid vahele ei jäädud . seni seostus ebaausus eeskätt vanadega , mitte uutega seda valusam oli kuulda isamaaliste poliitiku Illar Hallaste ja Eiki Kranichi susserdamistest Liiviko haldusnõukogus , millega seostatakse Hallaste äkilist rikastumist . ta muretses endale kinnisvaraekspertide välisemal , välisel hinnangul ligi ühe miljoni krooni maksva Haabneppe maja ning paar luksusautot . Isamaa üks juhtivtegelast , Isamaa üht juhtivtegelast Tiit Arget on süüdistatud okupatsiooniarmeest maha jäänud kinnisvaradega äritsemisest . Rikkaks saanud peaministri nõuniku Tiit Pruuli läbipaistvates huvides , läbipaistvates huvides Paldiski sadama suhtes . isamaalasi võimule aidanud ajakirjanik Mati , Mait Raun kirjutas kibestunult ilmnes , et nii mõnedki aateliseks peetud saadikud kasutavad oma riiklikku positsiooni enda kasuks , näiteks riigiette , haldusnõukogust olemist . kui sind on valitud ajama riigiasju ja selle eest tuleb palk Riigikogust , on lisaraha võtmine riigiettevõtte haldusnõukogust näppamine ja kui sa veel ise maksad endale selle eest palka , on korruptsioon sama , mis kom- , kommunistide ajal . läppamine on Isamaa maine kiire lange , languse põhjus . see juhtub ikka , kui vaesed inimesed pääsevad lihapottide kallale . vanasti hüüti partei ja nõukogude töötajaid paksudeks . viimase aasta jooksul on mitmeki Isamaa poliitikud läinud tunduvalt ümaramaks . Eesti Ekspressi tähtraamat tuhat üheksasada üheksakümmend kolm lehekülg seitseteist . Isamaa mainet viis rahva silmis alla ka tüli presidendiga , kes haaras endale funktsioone , mis talle põhiseaduse parlamentaarse võimu järgi ei kuulunud . Lennart Meri unustas kiiresti , et ta ei olnud rahva poolt valitud riigipea , vaid kompromisskuju . edevus ja muud rohket raha nõudvad pillavad veidrused said kirjamehest riigipeast üsna ruttu jagu juba tuhande üheksasaja üheksakümne teise aasta lõpus kuulsin kuluaarides isamaalaste kurtmist , et Meri kasutab riigi rahakotti nagu omajagu , kujutades ette , et ta on kahesaja miljonilise elanikkonnaga rikka riigi eesotsas , mitte ühe koma viie miljonilise arengumaa riigipea . loomulikult püüdis valitsus mõõdutunde kaotanud riigipead taltsutada see kutsus esile presidendi rahulolematuse , kes hüüdis seitsmendal oktoobril tuhat üheksasada üheksakümmend kolm teleekraanil rahva poole . kahjuks on valitsus püüdnud mind taltsutada presidendi kantselei eelarve tagaselja kärpimisega , niisuguse tasemeni , mis ei taga presidendile tema põhiseaduslike kohustuste täitmist . Eesti Ekspress , üheksakümmend kolm aasta , lehekülg seitseteist kahekümne viiendal jaanuaril tuhat üheksasada üheksakümmend kolm lahkus ametist Laari valitsuse majandusminister Ain Saarman , kes ei nõustunud valitsuse seisukohaga , et mööblivabrik Standard peab Rootsi firmale IKEA tasuma Moskva kaubandusfirma tekitatud võla . uueks majandusministriks pandi üks Hansagrupi juhte Toomas Sildmäe kes oli rikkuriks saanud tänu Ida-Saksa markade massilisele kokkuostule , mis hiljem Saksa markade vastu vahekorras üks-ühele ümber vahetati . Hansa Grupp oli toetanud Isamaa valimiskampaaniat . Sildme naise isa , endine ENSV kõrge kommunistlik funktsionäär Bruno Saul oli ametis Nõukogude Liidu kaubandusesinduses Ida-Saksamaal teisel veebruaril tuhat üheksasada üheksakümmend kolm selgus , et Rootsi kütuseabi jõudis Tallinna kaudu hoopis Saksamaa sadamasse Hamburgi , kus see maha müüdi . Rootsi peatas selguse saamiseni Eesti abistamise . valitsus vabastas küll äritalendiga hiilanud Eesti kütuse peadirektori , kes aga leidis hinnatud spetsialistina uue töökoha Nestes , Tallinna linnakohus , aga mõistis kütuseabi riisumises süüdistatavat kuriteo puudumisel õigeks kujukes näide punaste ringkaitsest , mida Mart Laar ei püüdnudki murda . kahekümne esimesel jaanuaril tuhat üheksasada üheksakümmend kolm lubas kaitseminister Ain Rebas Venemaalt ajutiselt Eestisse tuua kakssada viiskümmend sõjaväelast . teisel veebruaril minister oma varasema mõtlematult tehtud otsuse küll tühistas , kuid opositsioon süüdistas valitsust üle kahesaja vene sõjaväelase viimastel kuudest , kuudel Eestisse lubamises . Mart Laar lükkas süüdistuse tagasi . üheteistkümnendal veebruaril järgnes uus süüdistus , kus opositsioon eitis Laarile ja Rebasele ette valetamist , mille peale tegi Mart Laar kaheteistkümnendal veebruaril avalduse , et valitsus pole andnud mingit luba Vene sõjaväelaste Eestisse toomiseks . samal päeval saadi Eesti piirivalvelt andmed , et läbi Orava piiripunkti tuli jaanuaris üheksakümmend kolm ametlike lubadega Eestisse sada kuuskümmend neli Vene sõjaväelast . selgus hämmastav tõsiasi , et kaitseministril puudus üldse ülevaade riigis toimuva kohta . Kaheksandal veebruaril oli Hain Rebas Vene sõjaväelaste arvuks Eestis nimetanud üle kui üheksa tuhande . seitsmeteistkümnendal veebruaril aga umbes viisteist tuhat . Eesti Ekspress , kuusteist september , tuhat üheksasada üheksakümmend neli aasta kahekümne esimesel aprillil tuhat üheksasada üheksakümmend kolm sõlmis aktsiaselts LECTO ühe USA firmaga kartulikasvatusleping . ettevõtmise jaoks lubasid kaks Ameerika panka üle miljoni dollari laenu , kuid nõuti Eesti riigipoolsed garantiid . kahekümnendal mail tuhat üheksasada üheksakümmend kolm andiski Mart Laar Rahandusministeeriumi teadmata vastava garantii , LECTO ühe miljoni dollari suurusele laenule . Mart Laarile ja ta nõunikule Tiit Pruulile langes altkäemaksu saamise kahtlus , sest Lektor kartuliprojektis oli palju segaseid asjaolusid . viieteistkümnendal juunil tuhat üheksasada üheksakümmend neli lükkas Riigikogu laenule riikliku garantii andmise seaduseelnõu tagu- , tagasi , kuid kuusteis- , kuueteistkümnendal juunil tegi valitsus siiski maapangale ülesandeks tasuda laen kõige kiiremas korras , kahekümne kolmandal jaanuaril tuhat üheksasada üheksakümmend viis kuulutas Valgamaa kohus välja lektor pankrotti . riigi raha oli korstnasse lennanud . kahekümne kuuendal juunil tuhat üheksasada üheksakümmend kolm algas niinimetatud jäägrikriis , kus jäägrite vastuaku peamiseks põhjuseks oli valitsuse tahtmatus puhastada punastest polkovnik , pol polkovnikutest kaitsejõudude peastaap mis tugevalt pärssis Eesti kaitsejõudude edasiarengut . terava sisepoliitilise kriisi tagajärjel lahkus neljandal augustil tuhat üheksasada üheksakümmend kolm ametist kaitseminister Ain Rebas pärast kahekümne kuuendal novembril Tallinnas Pärnu maantee viaduktil aset leidnud tulevahetust , kui Asso kommeri arreteerimisel said haavata kaks politseinikku , pidi kaitseväe juhataja Aleksander Einselni poolt presidendile osutatud surve tõttu ameti jätma nalja pärast siseministriks hakanud Lagle Parek . kolmeteistkümnendal septembril tuhat üheksasada üheksakümmend kolm avalikustas peaminister Mart Laar Riigikogus seitsmeteistkümne , seitsmendal jaanuaril Iisraeli firmaga taas , Iisrael Instru... , Iisraeli <küm> firmaga taas sõlmitud relvatehingu . sellele eelnes kuid kestnud vassingute ja valetamiste periood , mis diskrediteeris Isamaa valitsuse juhi mainet poolehoidjate hulgas . tehingus sai teada , teadupoolest otses kasu vahendajana tegutsenud ja juba üheksakümne esimesel aastal Iisraeli Eesti valitsuse esindajaks määratud eksp- Leonid Apananski ning rida Eesti riigiamet- . teada on , et valimiste eel olid juutide rahandusringkonnad toetanud ka Isamaa valimiskampaaniat . tuhande üheksasaja üheksakümne kolmanda aasta oktoobris puhkes Liviko viinatehase ja mitme Isamaa poliitiku osalemisel skandaal , kui rahandusminister Madis Üürike vabastas ma- , majandusministri ära , äraolekul Liviko direktori otsuse taga olid Eesti Ekspressi väitel justiitsminister Kaido Kama ning viinavabriku haldusnõukogu liikmed Illar Allaste ja Eiki Kranik . üheksateistkümnendal oktoobril tühistas riiki naasnud majas majandusminister Toomas Sildmäe vastava otsuse . valitsuses tekkis tüli , kuna justiitsminister Kama nõudis Sildmäe vabastamist usalduse kaotuse tõttu kahekümne neljandal oktoobril teatas Isamaa pressitalitus , et minister Kaido Kama ja Riigikogu liitmed Illar Hallaste ning Heiki Kranich on sattunud majandusringkonna rünnaku ohvriks , kuna nad olevat püüdnud korrastada riigi alkoholipoliitikat ja pangandust . kahekümne viiendal oktoobril teatasid Isamaa fraktsiooni esimees Hallaste ning aseesimehed Kranich ja Indrek Kannik oma tagasiastumisest kuigi peaminister Mart Laar eitas lõhesid Isamaas , ei suudetud neid üldsuse eest enam varjata . samas tõestasid valitsuskoalitsiooni poliitikud , et neile pole kaugeltki võõrad isiklikud huvid . Madin viinavabriku ümber oli esimeseks tõsisemaks lõheks Isamaa sees , kuigi peaminister Laar selliseid vastuolusid visalt eitas . kuuendal jaanuaril tuhat üheksasada üheksakümmend neli esitas peaminister parlamendile kinnitamiseks neli uut ministrikandidaati välisminister Trivimi , Trivimi Velliste asendati endise kaitseministri Jüri Luigega . uueks kaitseministriks sai Indrek Kannik , rahandusministri , rahandusministriks Heiki Kranich ja Toomas Silma asemel majandusministriks Toivo Jürgenson . lõhed valitsuskoalitsiooni sees hakkasid silma ka poliitilisi sündmusi loiult jälgivaile kodanikele kaheksateistkümnendal mail vabastas Laar neli kuud kaitseministri toolil istunud kannikul . justiitsministri tooli vahetas siseministri koha vastu Kaido Kama , kuna ERSP siseminister Eiki Arike ei suutnud vastutusrikka ja kõva kätt nõudva ametiga rahuldavalt hakkama saada . Kama asemel kolis Justiitsministeeriumi iseõppijast ERSP-lane Jüri Adams . ERSP-lasest siseministril Arikesele aga tekkisid probleemid korruptsioonikahtlustustega , seoses ühele relvaostu tehingule allkirja andmisega . endised Mart Laari liidukaaslased hakkasid viima selle soovimata peaministri toolilt tagasiastumist , kuigi Isamaa valis üheteistkümnendal juunil erakonna esimeheks suure häälteenamusega tagasi Laari . sada üheksakümmend üks häält , kama kaheksakümmend kuus , nugis viiskümmend kuus häält neljateistkümnendal juunil astusid valitsusest tagasi liberaalidest poliitikud , rahandusminister Eiki Kranich ja kultuuri ning haridusminister Paul-Eerik Rummo . kuigi valimiste eel lubati rõhku panna hariduse väärtustamisele , ei teinud ka uus ERSP-lasest kultuuri- ja haridusminister Peeter Olesk midagi selleks , et koolides viidaks sisse rahvuslik patriootlik kasvatus . Oleskile on ka ette heidetud , heidetud , et ta ei avalikustanud niinimetatud pullapäeva komisjoni esimehena neid põhjusi , mis kutsusid rahvuslastest jäägrid vastuakule Eesti Kongressi endistest liidritest koosneva valitsuse vastu tuhande üheksasaja üheksakümne neljanda aasta suveks välja kujunenud Isamaa sisemist nõrkust ja lahkeheliseid liidu sees iseloomustas poliitikavaatleja Riho Laanemäe järgmisel . tuhande üheksasaja üheksakümne teise aasta sügisel Riigikogu valimistel mõneti üllatavaks võitjaks tulnud noorte aatemeeste seltskond on , on oskamatult maha mänginud oma poliitilise kapitali ehkki on suudetud vältida populistlikke majanduspoliitilisi otsuseid , ei ole paljudel Isamaa juhtliikmetel jätkunud seesmist kindlust seista vastu võimu ja raha kiusatusele . seeläbi on kompromiteeritud nii parempoolset ilmavaadet kui ka iseseisva Eesti riigimehe mainet . Eesti Ekspress , seitsmeteistkümnes juuni , aasta tuhat üheksasada üheksakümmend neli . teisel septembril tuhat üheksasada üheksakümmend neli tunnistas peaminister Mart Laar , et valitsus müüs vahendajate kaudu rahareformi käigus kokku kogutud üks koma nelikümmend kuus miljardit rubla . alla , alles kahekümne kolmandal augustil oli Laar avalikult väitnud , et ei tea rublade saatusest midagi . riigikontroll tegi ettepaneku rubla müügi kohta kriminaalasi algatada , kuid valitsusele alluv politseiamet ei pidanud seda vajalikuks rublatehingut vahendanud aktsiaselts Maag OÜ olevat rublade vahendamisel teeninud seitse koma kaheksa miljonit dollarit . aga mitte see hüpoteetiline dollari kogus pole riigile tekitanud kahju , vaid riigi maine kahjustamine , kirjutas ajakirjanik Tiina Jõgeda , Jõgeda Eesti Ekspressis kaheteistkümnendal jaanuaril tuhat üheksasada üheksakümmend kuus . pärast rublatehingu avalikuks tulekut lahkus haiguse tõttu haiguse tõttu jutumärkides . ametist Mart Laari nõunik ja mõjukuselt faktiliselt teine mees riigis , Tiit Pruuli . sama ametnik oli aktiivselt osalenud juba Iisraeli relvatehingu sõlmimisel . samas peab möönma , et vaesel riigil ei jooksnud ükski rublade eest saadud dollar mööda külgi maha . kuigi jääb vaieldavaks , kas riigile kuuluva raha vahetamise eest peavad valitsusele lähedal seisvad ärimehed hiigelsummasid teenima viiendal septembril arutati valitsuskoalitsiooni poliitikute vahel kujunenud olukorda , leides , et Mart Laar tuleks välja vahetada . poliitilistes ringkondades levisid jutud , et Laari asemel saab peaministriks Eesti Panga president Siim Kallas . kuuendal septembril pöördusid Eesti Sotsiaaldemokraatlik Partei ja Maa Keskerakond Mart Laari poole ettepanekuga tagasi astuda . Laarile oli aga valitsemine nii meeldima hakanud , et ta otsustas koalitsioonikaaslaste ettepanekut eirata . Isamaas tekkinud lõhe tulemusel moodustas suurgrupp Mart Laari ja tema toetajaskonnaga tülli läinud poliitikuid kümnendal septembril Vabariiklaste ja Konservatiivide Rahvaerakonna , kelle liidriteks said senised isamaalased Karin Jaani , Kaido Kama , Hillar Allaste , Vootele Hansen , Indrek Annik , Enn Tartu . Andres Heinapuu ja teised . lahkunud grupp kuulus enne kahekümne esimest novembrit tuhat üheksasada üheksakümmend kaks toimunud viie erakonna isamaaks liitumist , põhiliselt Konservatiivse Rahvaerakonna ja Vabariiklaste Erakonna koosseisu . isamaast lahkus ka selle liberaaldemokraatlik fraktsioon , Eiki Kraanik , Paul-Eerik Rummo ja teised , Isamaa lagunemiseni viisid siinkirjutaja arvates peamiselt isikutevahelised vastuolud ning erinevate valimisliitu toetanud finantsringkondade vastandlikud huvid , mida esindasid parlamendis kindlad poliitikud ja nende grupid . näiteks tuhat üheksasada üheksakümmend kolm aasta sügisel teravnesid suhted Hansagrupi ja Juudigrupi vahel senise ühtse erakonna lõhenemine sai saatuslikuks kramplikult peaministri tooli külge klammerdunud Mart Laarile . kuna Isamaast lahkunud seltskond toetas järgmise Riigikogu umbusaldushääletuse ajal opositsiooni , siis pidi Laar väga vastumeelselt peaministri toolilt lahkuma . on koguni arvatud , et juhul , kui Laar oleks varem taandunud , oleks Isamaa , Isamaa ühtsus säilinud . ERSP hädas võimu ja reaalpoliitiku koalitsioonileppe järgi sai valitsuskoalitsiooni kuuluv ERSP kolme ministriportfellid , sidetranspordi , kaitse ning siseministri omad . ilma eriliste vaidlusteta sai juhatuse heakskiidul side ja transpordiministriks endine Tiit Vähi nõunik Andi Meister . mõningate vaidluste järel leiti kaitseministri kohale sobivaks väliseestlasest Keeleülikooli ajaloo professori Ain Rebase kandidatuur kõige rohkem probleeme tekitas siseministri ametikoht . Tiit Vähi vahevalitsuse ajal , kui viimane püüdis hästi läbi saada Eesti Kongressi juhtkonnaga , oli jutuks , viibisin ise seekordsele ERSP juhatuse koosolekul , kui vähi või võimutsemise probleemid peaministri enda juurse , juuresolekul arutlusel olid . siseministri Robert Näska asetäitjaks võiks saada ERSP-lane Viktor Niitso . see plaan jäi ainult ERSP-laste sooviks kuna Punase minevikuga munktsionär ei kavatsenudki lihtsa meelseiks peetavate rahvuslastega mingit koostööd teha . seetõttu oligi teatud kaalutlustel esialgseks siseministri kandidaadiks Viktor Niitsoo . kuna Niitsoo oma halvale tervisele viidates kohe keeldus , siis langes valik erakonna esimehele Lagle Parekile . Nende ridade kirjutaja oli aktiivne Pareki kandidatuuri toetaja arusaamisel , et vastutusrikka siseministeeriumi kaadri komplekteerimisel arvestatakse ka juhatuse liikmete arvamust . seni oli erakonnas vähemalt avalikult valitsenud meeskonna mänguvaim . omavahelisel kokkuleppel pidid siseministri lähimateks abilisteks saama senine erakonna peasekretär Robert Vill ja mina arvasime , et leebe ministri selja taga peaksid olema kõvade rusikatega mehed , kelle ülesandeks jääks ministeeriumis radikaalsust nõudva niinimetatud musta töö ära tegemine . paraku ei arvestanud ei Robert Villi ega mina seda , et ERSP juhatuse sees tegutses juba mõnda aega väike juhatus , kuhu kuulusid Tunne Kela , Lagle Parek , tema väliseestlasest , usaldusalune Jüri Ruus , Jüri Adams , Kelami Truu sõber Vardor Ummesen , Pareki umbus- , Pareki usaldusalune Aivar Mäe . paljusid sisulisi otsuseid oli suure juhatuse selja taga viimastel kuudel vastu võtnud põhiliselt eelloetletud seltskond . väikese juhatuse pragmaatilistel soovitustel loobuti valimiste eelka ERSP-le omaseks saanud võitluslikust hoiakust mis minu arvates mõjus negatiivselt valimistulemustele . niisiis , väikesele juhatusele ei olnud meelt mööda radikaalideks peetavale Willie ja Madisoni kandidatuurid siseministeeriumi vastutavatele ametikohtadele . Muuga ei oska Lagle Pareki kummalist kaadrivalikut põhjendada . paar nädalat pärast valitsuse moodustamist toimus ERSP järg järjekordne Suurkogu , seal üllatas Lagle Parekk kohal olnuid teatega kaadrimuutustest Siseministeeriumis , mille etteotsa ta oli partei valikul saanud siseministri peanõunikuks . oli määratud Jüri Ruus kantsleriks , endine Tartu liiklusmiilitsa juht Kerro Carto ja asekantsleriks , paar aastat Tartu politseis töötanud Eiki Arik . Jüri Ruusi peanõunikuks saamine ei olnud informeerituim jälle mitte väga suureks üllatuseks kuid Kanada eestlaskonnas kutsus see esile hämmastust ja nördimust . ühe väliseestlase jutu järgi oli Ruus töötanud ühes Kanada valitsusasutuses Ottowas . tema üles , ülemuseks oli üks kohaliku Eesti ühiskonna aktivist , kes väitis , et Ruusi kahtlustati koostöös venelastega ja seetõttu anti talle valik , kas lahkub Kanadast või läheb kohtu alla . Jüri Ruus valinud esimese variandi ja asunud elama Hispaaniasse . Kanada eestlased olid õigustatult nördinud , miks ei esitatud vahtralehe maapagulastele tuntud inimese kohta järelepärimisi . siseministeerium oli ja on strateegiliselt liiga oluline ministeerium , et selle etteotsa võiks kontrollimata inimesi määrata . Eesti asjades end teadva mehena kujutanud Ruus oli ka ERSP juhatuse mõnda liiget jõudnud üllatada oma vähese informeeritusega väliseesti organisatsioonide poliitilisest tegevusest igati on mõistetav , kui läänes elanud väliseestlane ei ole teadlik , kes oli kurikuulus EKP ideoloogiasekretär Rein Ristlaan . asjaolu , et välisvõitluse aktivistina kujutatud tegelasele ei olnud tuttav Eesti rahvuskomitee Ühendriikides kauaaegse esimehena , esimehe Juhan Simonsoni nimi , hämmastas küll samas viis veendumusele , et väliseestlane ei olnud kaugeltki mingi eriline patrioor , patriott ja välisvõitleja , kellel on , kellena teda Lagle Parek serveerida püüdis . seevastu oli pool aastat varem Hispaaniast Eestisse elama asunud naiste ja pidumehe käitumisega veidi üle neljakümnene mees pühendanud palju aega erakonnasisesele lobile . eriti suure toetuse saavutas ta partei esimehe Pareki juures . hiljem olen kuulnud , räägitavat , et Ruus saadeti lausa eriülesannega ERSP-d sisuliselt lõhestama . tema osavalu üle , üleskeeramisel puhkesid ka mitmed intriigid , kus juhatuse liikmed üksteise vastu üles ässitati . antikommunistliku meelsusega erakonnakaaslastes kutsus terava ämmelduse ja nõutuse esile Lagle Parek kummaline valik Cartow ja Arikese suhtes . mõlemad olid endised kommunistid kusjuures karjäri istikalduvustega endine EPA komsomolisekretär Eiki Arike oli NLKP liikmeks astunud veel tuhande üheksasaja kaheksakümne kaheksandal aastal , kui paljud sealt juba lahkusid . et võimule saades pandi Siseministeeriumi vastutavatele kohtadele endised kommunistid , masendas paljusid erakonna liikmeid ja pooldajaid . oli neidki , kes kahtlustasid , et Lagle Parek ei olnud oma otsuste tegemisel vaba tõmmati paralleele laagrist vabanemise aluseks olnud palvekirja ja hilisema kummalise käitumise vahel siseministeeriumis . kes teab , muidugi ei tahaks endist võitluskaaslast ilma vastavate kirjalike dokumentide olemasoluta süüdistada mingites sidemetes . kuid tegevus siseministeeriumis jättis vägisi mulje , nagu oleks kõrvalt äh, , nagu oleks tegu kõrvalt tuleva jõulise mõjutamisega muidugi ei saa päris kõrvale jätta lihtlabast inimlikku rumalust ja suutmatust adekvaatselt hinnata situatsiooni ning vastutust , millele viitavad pressis ilmunud avaldused a la kandideerisin presidendiks naljaga pooleks või võtsin ministrikoha vastu naljaga pooleks ja nii edasi . ERSP oli oma umbes tuhande kahesaja , tuhande kahesaja kuni tuhande kolmesaja liikmega Eesti suurimaid poliitilisi erakondi . tõsiselt hakkas häirima asjaolu , et endisest võitlusparteist kippus kujunema mingi massiorganisatsioon , kuhu praktiliselt iga uksest sisseastuja liikmeks võeti . Pärnu piirkonnas avastati üllatusega , et erakonna liikmeks oli saanud kaks vaimuhaiglase arvel olevat meesterahvast . kuna mingit katsaega ega soovitajaid põhikirja järgi ei nõutud , siis puudus praktiliselt igasugune kontroll , mis inimesega on tegu . muidugi oli mitme tegutsemisaasta jooksul seetõttu parteisse pugenud ka KGB agent , enda avalikustanud Villes Onn ei olnud kaugeltki ainukene , kes sisemiselt erakonda lõhestasid eeltoodud põhjustel tulin Pärnu suurkogu , suurkogul välja ettepanekuga , et erakonna põhikirja viidaks sisse parandus , mille järgi nõutakse igalt erakonda astujalt kahe erakondlase soovitust , samuti poole aasta pikkust katseaega . seda tingis ka asjaolu , et erakond oli valitsema pääsenud ja oli karta , et parteisse valgub suuremal hulgal puhtalt karjääristlikel eesmärkidel uusi liikmeid see minu poolt suurkogu ees välja toodud ettepanek ei meeldinud mitmele juhatuse liikmele , kuid läks hääletusel suure häälteenamusega siiski läbi . ERSP-s hakkas juba pikema aja jooksul silma mõne liidri kummaline käitumine , kui ignoreeriti partei juhatuse ja volikogu otsuseid . siin tahaksin kirjeldada esimest suuremat konflikti , mis toimus mõni aeg enne Eesti taasiseseisvumist pärast neljandal novembril tuhande üheksasaja üheksakümnendal aastal avaldatud kaheksa poliitiku ühisavaldust . palju kirgi tekitanud dokumendile olid koos kommunistidega Indrek Toome , Toivo Kuldsepp , Jaak Allik ja teised , alla kirjutanud ERSP juhatuse teisi liikmeid , informeerimata Tunne Kela ja Valdo Rummesen . see avaldus pani ERSP väga kahemõttelisse olukorda ning oli ühtlasi väga suureks prom- propagandistlikuks löögiks partei maine pihta , mida Edgar Savisaar ja tema valitsust toetav rahvarinne väga oskuslik , väga oskuslikult ära kasutas . ERSP kaotas oma süütuse . võimu rõõmutsesid mitmed ERSP poliitilised vastad , vastased ajakirjanduses . seetõttu võttis erakonna juhatus vastu otsuse , kus kaheksa avalduse kohta öeldi välja ametlik arvamus . juhatus ei ole andnud oma üksikliikmetele mingeid volitusi rahvusliku ühtsuse valitsuse läbirääkimisteks , programmide väljatöötamiseks , tuleva , tulevase võimaliku valitsuse isiku koosseisu planeerimiseks . ERSP osavõtutingimuste piiritlemiseks ja muud sellist . Neid volitusi ei ole ERSP poolt ka kaheksa avalduse auto . tõlgendus , nagu oleksid sellised volituse , volitused, volitused tulenenud kaheteistkümnendal oktoob- , kaheteistkümnenda oktoobri või seitsmeteistkümnenda novembri volikogu otsustest , on meelevaldne . ajalehes Võitleja , esimene detsember , tuhat üheksasada üheksakümmend asjaolu , et avaldasin juhatuse otsuse erakonna häälekandjas , mille vastutav toimetaja olin , kutsus esile mitmeid lisapingeid . ülemnõukogu poolt paika pandud Edgar Savisaare valitsus oli üsna teravas konfliktis Eesti Kongressi enamuse ja ERSP-ga , kuid see ei olnud õigustuseks et ühte sängi eita kommunistidega , leidis enamus erakonna juhatusest . tuhande üheksasaja üheksakümnendal aastal , üheksakümnendal aastal ilmsiks tulnud erinevad arusaamad poliitikast süvenesid ERSP võimu juurde pääsemisel veelgi ja olid põhjuseks , miks Eesti arukaima liikmeskonnaga partei tuhande üheksasaja üheksakümne kolmandal aastal lagunes . Pärnu Suurkogul teatavaks saanud Lagle Pareki siseministeeriumi kaadrivalik näitas , et mind oli riigivalitsemise asjades teenimatult kõrvale jäetud . ma ei ole kunagi olnud mingi karjärist ja siseministeeriumisse tahtsin tööle saada seetõttu , et lootsin siiralt aidata taastada tõelist Eesti Vabariiki mul oli ERSP juhatuse liikmena võimalik pääseda Riigikokku , kuid leides , et see töö ei tarvitse meelepärane olla , palusin erakonna valimisnimekirja koostamisel enda nimi lõppu paigutada . leidsin , et juhul , kui Pärnu rahvas tõesti mind nii üksmeelselt toetab , et saan täis parlamenti , täis , et saan täis parlamenti täiskvoodiga pääsemiseks vajalikud hääled , sel juhul tuleb tõesti Toompeale minna kuigi olin erakonna pingereas oma üle tuhande üheksasaja häälega teisel kohal , esimene oli Tallinnas ligi kaks tuhat viis , viissada häält saanud Tunne Kelam , jäin Riigikogu nimekirjast välja . olen tänini arvamusel , et Eesti riigi suurimaks hädaks on see , et valed mehed teevad valesid asju . riigi seadusandlikkuse organise istumine on tõsine töö , kuhu ei tohiks pürgida oma isikliku edevuse rahuldamiseks või pelgalt oma kasu pärast nagu kahjuks see on selgelt täheldatav väga paljude praeguste parlamendiliikmete puhul . see , et olin koos mitme teise inimesega ülekohtuselt ja mingite sisemiste intriigide tulemusel kõrvale jäetud , riivas väga valusalt mu , minu õiglustunnet . olles aastate vältel võidelnud Eesti riigi iseseisvuse eest , eelistati minule mu võitluskaaslaste poolt endiseid kommuniste . see oli mitte ainult solvav , vaid sundis tegema kaugele , kaugemale ulatuvaid järeldusi . kõik see mõjus kogu ürituse reetmisena . oleks tegu mingite eriliste spetsialistide või kompetentidega või kas või niisama säravate isiksustega , poleks minupoolne solvumine olnud nii sügav . paraku ei paistnud Siseministeeriumis kõrgele kohale saanud tegelased mitte millegi erilisega silma . ma ei suutnud aru saada , mis ikkagi tingis , et Parek eelistas võtta Siseministeeriumi kõrgetele kohtadele praktiliselt tundmatuid inimesi , kas ta tõesti lootis neil mingit tuge või oli kellelgi tungiv soovitus , mida ei saadud ignoreerida ? mu abikaasa ja erakonnakaaslane Terje Madisson ei saanud seda kõike naistele omase emotsionaalsusega taluda ja helistas Lagle Pareki . pool tundi kestnud terava sisulises telefonijutus heitis mu abikaasa erakonna liidrile ette , et valitsuse moodustanud poliitiliste jõudude omavahelise koalitsioonileppega on maha müüdud meie partei esmased eesmärgid . seetõttu on rahvuslastest radikaalid , kes aastaid Eesti desovjetiseerimise eest võidelnud , kõrvale löödud . selline ette- , selline etteheide Parekile muidugi ei meeldinud täitas kategooriliselt , et Isamaa , mõõdukate ja ERSP vaheline koalitsioonilepe midagi taolist oleks sisaldanud . kui sinu ja Tiidu sugused inimesed sedasi arvavad , siis ei ole meil millestki rääkida . Need olid sõnad , mida lausus Lagle Parek Kerje Madissonile telefonis . ajalugu näitab , et mu abikaasal oli tookord õigus ja selline leping tõepoolest eksisteeris . nädala pärast kutsuti mind siseministeeriumisse tööle tähtajaline tööleping vormistati seitsmeteistkümnendal novembril tuhat üheksasada üheksakümmend kaks vanemreferendi ametikohale . see oli ministri poolt väga kaval ja mugav . kui oleksin osutunud tülikaks , saanuks minust väga kergesti lahti . veidi varem oli samasuguse lepingu alusel tööle saanud Karksi-Nuialane Ülo Seppan . elamispaigaks sai siseministeeriumi ühiselamu tagasihoidlik nõukogude ühika tüüpi tuba Suur Patarei tänavas vanem referendi palk oli pisuke , pärast maksude mahaarvestamist sain töötasuna kätte kaheksasada krooni , kuhu oli arvestatud ka sada krooni relva kandmise eest . ei saa kuidagi väita , et tuhande üheksasaja üheksakümne teise aasta lõpul oleks keskastme riigiametniku koht eriti tulus olnud . lepingulistele töötajatele ei olnud ette nähtud ka preemiarahasid , lisatasusid , mida alalised töötajad perioodiliselt said kuna mu abikaasa oli teise lapse ootusel kodune , siis oli iga meie pereliikme tulu tunduvalt väiksem tollasest pensionäri elatusrahast . Õnneks olid siseministeeriumi sööklas üsna odavad toidud . seevastu tuli õhtuti toidupoest kukalt sügada , kas peale piima sai , piimasaia saab ka luksust vorsti või juustu endale õhtu ja hommikusöögiks lubada nädala lõppudel sai kodust rohkesti moosi ja muud sarnast kaasa toodud , seetõttu just tühja kõhtu ei tundnud . tööd ja asjaajamist kergendas ametia- , ametiauto VAS kaks tuhat üks , peaaegu normeerimata bensiiniga , mis minu käsutusse oli antud ja millega sain nädala lõppudel ka koju sõita . nii palju tingimustest , milliseid suutis Noor-Eesti riik oma idealistidest ametnikele pakkuda tuleks kohe lisada , et kaugeltki mitte kõik riigiametnikud ei ajanud üheksakümne teisel ja üheksakümne kolmandal aastal nii kitsalt läbi . võimaldus ju riigiametis , riigiametites olek üsna kopsakaid lisateenimise võimalusi . kitsikusele vaatena uskusin sel ajal mõningase sinisilmsusega , et suudame ehk midagi reaalselt korda saata , kuigi otsustajate ringi meie Ülo Sepaga kumbki kahjuks ei kuulunud temal tegeles vanglate olukorra uurimisega , juristina aitas ta seaduse projekte välja töötada . tuhande üheksasaja üheksakümne teise aasta lõpus oli Eesti Vabariigi Siseministeeriumi õhkkond läppunud ja veel täielikult sovjetlik . hämmastusega avastasin , et ministeeriumi majandusosakonna vene rahvusest ametnike kabinetide seintel rippusid veel üheksakümne kolmanda aasta alguses Vladimir Uljanov Lenini pildid ja venekeelsed Nõukogude Liidu kaardid . Isamaa valitsus oli juba paar kuud , kolm kuud ametis olnud , siseministriks oli endine poliitvang . seega jääb ainult imestada taipma , taipamatuse ja juhmuse üle , mis iseloomustasid tollaseid Nõukogude aegseid amet- , ei taibatud Volodkat ära koristada . pärast minu sõnavõttu ühel koosolekul , kus oli ka minister , Lenini pildid siiski kadusid iseloomulikku seigana mõjub , et kaadriosakonna üks eestlasest ametnik kirjutas veel vanast harjumusest oma allkirja Eesti Vabariigi dokumentidele vene keeles . ministeeriumi peamajas töötas nelikümmend kuni viiskümmend enne Eesti NSV aegset ametnikku , kuid keegi uuest juhtkonnast ei teadnud , millega nad konkreetselt tegelesid seetõttu tulin kord välja revolutsioonilise ettepanekuga . minister kogub kõik ametnikud saali kokku ja igaüks peaks paberele kirjutama , millega konkreetselt ametnik tegeleb , ära põhjendama , miks ministeerium ilma selle tööta hakkama ei saa . kahjuks minu soovituse järgi ei toimitud <kõh> . ju oli tõesti liiga revolutsiooniline tunda oli , et paljudel ametnikel oli naha vahel kartus , et uus minister neile sule sappa paneb . seetõttu ei tegeldud enam ka otseste tööülesannete . Pole teada , kas seda tööd kellegi jaoks vaja oligi , paraku olid hirmult suured silmad . Lav- , Lagle Parek tõi kaasa küll oma meeskonna , Ruus , Karta , Ovarik , kuid mingit suuremat puhastust ei planeeritud . mõned ERSPlased võeti mõne aja pärast vanemreferendi ja referendikohtadele . see aga ei mõjutanud oluliselt jõuvahekordi ministeeriumis . peaaegu ainukene , kes vallandati , oli endine Oviiri ülem Mati Pais kes olevat Parekiga üheksakümne kahe , kaheksakümne kaheksandal aastal väga jõhkralt käitunud . minister ise viitas , et ministeeriumil puudub raha , et koondamiste eest kompensatsiooni maksta . mina soovitasin kogu ametkond vallandada usalduse puudumise tõttu , seejärel kuulutada välja avalik konkurss vabanenud kohtade tarvis , nagu näiteks tehti kultuuriministeeriumis . Parek . Parek ei pidanud sellist tegutsemist sobivaks . mitmeid ENSV siseministreid , üleelanud sekretäri emand , kes oma vastumeelsust uue ministri suhtes ei viitsinud varjatagi , viidi üle teisele ametikohale , temast sai vanem referent isegi sulide vastu oli minister väga inimlik . mäletan , ühel nõupöidamisel tõstatas asekantsler Eiki Arike majandusosakonna ülema Valter Soo tegutsemismotiivid . siseministeeriumis oli okupatsiooniajast jäänud bilanssi mitmeid puhkebaase ja hooneid . Soo oli need eraettevõtjatele välja rentinud lausa naeruväärse rendihinnaga . näiteks ühe meriväljal asuva kahekordse esimese esimese vabariigi aegse hoone eest sai ministeerium viissada krooni renti aastas õigustatult . õigustatult kahtlustati , et majandusosakonna ülem toppis vaherahad oma taskusse ja riik sai sellistel renditingimustel kahju . Varike panis ette soo usaldusekaotuse tõttu vabastada . Lagle Parek ütles vastu . me peame võitlema süsteemi , mitte inimestega . minul jäi pärast kuuldut suu lahti kuna vanad olijad olid vähemalt esimesel kuul veel küllaltki hirmul oma saatuse pärast , siis püüti ministri ees pugeda , kuigi tagaselja parekit arvustati ja isegi irvitati ta üle . sattusin paaril korral peale , kui Lagle pareki üle , üle lõõbit , rääkisin sellest ministrile , et peaks kuidagi reageerima , asjad mõne aja möödudes vallandamishirm kadus , kui minister hakkas ajakirjandus , ajakirjanduses korrutama , et ta ei kavatse suuri kaadri , kaadrimuutusi oma ministeeriumi süsteemis teha . seda tingis ilmselt punastest koosneva opositsiooni hädakisa . siseministeeriumist vallandatakse poliitilistel põhjustel petentseid ametnik- . paraku oli ENSV aegne ametnikkond kompetentsusest väga kaugel näiteks ei suutnud personaliosakonda juhtinud punapolkovnik Mesilane isegi töölepingut koostada ja tähtajalise töölepinguga tööle vormistatud Ülo Seppa pidi endale ise lepingu valmis kirjutama . esimese hirmu möödumist oli tunda ka õhkkonnast , mis ministeeriumis valitsema hakkas . vahepeal hallide iirekestena käitunud ametnikud muutusid julge , julgeiks ja väljakutsuvaiks , julgemat . Neist asusid ministrikorraldusi boikoteerima . paaris kabinetis käidi koos ministeeriumi uut juhtkonda arvustamas . kuigi Lagle Parek igal võimalikul juhul avalikul kõitis , kui tore kollektiiv ministeeriumis on , pidi ta ministri kohalt lahkudes kibestunult möönma . ministeerium ei mõistnud minu taotlusi . oleks endiste punaste ametnike hulgas puhas vuuk tehtud , poleks tekkinud vajadust kurta , et raske on usaldada Siseministeeriumi professionaalne . pärast siseministeeriumist lahkumist püüdis valitsus koalitsioon nomenklatuurse ametikoha hüvedest maigu suhu saanud eksministrit Harju maavanemaks sokutada , kuid see plaan luhtus , sest valdavalt kompetentidest koosnev volikogu oli Määramise vastu , et talligrupp esimestel nädalatel siseministeeriumis töötasin juhuslike ülesannetega , kuna konkreetne töövaldkond puudus . Lasnamäe abikomissar tuli rääkima vasendavast olukorrast , mis pealinnas seoses vana metalli kokkuostuga valitses . tuhande üheksasaja üheksakümne teise aasta metallibuumi kõrg periood oli alanud , kui mitmesugused ärimehed ja allilmategelased meeletult rikastusid ja hiigelsummasid kokku ajasid , kasutades oskuslikult ära olukorda , et riik ei suutnud ega tahtnud metallikaubandust oma kontrolli alla võtta . just sel ajal said jalad alla ka tähtsamad kuritegelikud grupeeringud , Permikad , Krasnodarnlased ja teised , kes Venemaa sidemeid ära kasutades oskuslikult metallikaubanduselt teenisid riigisisene vanametalli kokkuost oli valitsuse määrusega küll riiklikuks moni- , monopoliks kuulutatud , kuid seda ei võetud tõsiselt , sest puudus jõud , mis selles vallas oleks suutnud tagada riigi monopoli . riiklik ettevõte Eesti Metalli Eksport , mille juhiks oli Tiit Vähi vahevalitsuse ajal määratud endine firma avand- direktor Robert Lepikson , oli ainus seaduslikku ostulitsentsi omav firma tolleaegsete ajalehtede kuulutus , kuulutuste osad kubisesid ostukuulutustest , ostan vaske , alumiiniumi , pronksi , radiaatoreid . kuigi erafirmad ei tohtinud metallijäätmeid kokku osta , ei tehtud sellest kellegi poolt erilist probleemi . politsei ei olnud suuteline ebaseaduslikku metallikaubanduse vastu võitlema , rääkimata Venemaalt sisse veetava metalli kontrolli alla võtmisest tööpõld sellel alal oli lai . riigil oleks metallikaubanduse kontrolli alla võtmine ja korrastamine tähendanud kümneid või lausa sadu miljoneid lisakroone eelarvesse . peale ebaseadusliku kaubanduse oli veel suuremaks hädaks massiline vargus . monteeriti lahti raudteepöörmeid , rüüstati elektrivõrgu alajaamu , võeti üles terveid elektriliine , lõhuti ja monteeriti lahti pronks , pronksskulptuure ja nii edasi metall oli väga kurjakuulutav ja paljutähenduslik sõna . selle nimel tapeti inimesi , osteti ära riigiametne ja poliitikuid . naeruväärsena ja paradoksaalsena mõjub fakt , et Eesti Vabariik oli metalli väljaveomahult kuuendal kohal maailmas . riik , mis ise ei tootnud grammigi ühtki talli . nii , mu suu on , hakkab ära väsima . järgmine kord loen edasi , vaatan , mis päeval sellise tempoga lugedes tegelikult , kurat , ma loen seda aasta otsa teile ette . aga noh , vahepeal saab jälle midagi muud ette lugeda või , või midagi muud rääkida , teha , et igatahes päris põnev . ma ei ole seda raamatut nüüd , jah , eelmine detail lugesin , et öö, loeme siis öö, see aasta teiega koos seda uuesti läbi . et meelde tuletada kõike seda , noh , kõike seda jama ja , ja , ja saame siis teada , kes on meie eliit . aga tänaseks võib-olla olekski kõik , ma siia lõppu panen jälle ühe ühe ilusa loo nagu eelmine , eelmine saade , et pange klapid pähe , istuge mugavalt , tugitooli , visake pikali . sulge silmad , vaadake , mis pildid ees jooksma hakkavad silme eest läbi . ja , ja nii ongi . aga mis seal ikka ? tahaks ju midagi põhjapanevat veel öelda , aga , et ei ole midagi suurt öelda . järgmise korrani seal metsa serval väikses majas , kus elasid mu vanemad , seal metsa serval väikses majas on pesa teinud punased . Aitšit , Aitšah , Aitšah , haivelle , me metsavennad oleme . Aitšit , Aitšah , Aitšah , haivelle , me metsav- ning meil ei ole senti raha . me peame metsas elama ja me ei saa , ei või , ei taha , ei taha tiibla teenida . ai tšiit , ai tšah , ai tšah , ai vele , me metsla vennad oleme . ai tšiit , ai tšah , ai tšah , ai vele , me metsla vennad ja sinu sõstra mustad silmad ei anna hea unule , sest sinu sõstra mustad silmad on võitnud meinu südame . me metsavennal oleme . me metsavennal eestlased sini-musta-valget me ikka au sees hoiame ja Koidikul siis selgitame , kes meist on õige eestlane . Aitši-aitša , aitša , aimele , me metsavennad oleme . Aitši-aitša , aitša , aimele .